Helo eto, rwan ta, fel dych chi'n gwybod, bob pnawn oedd y celebs yn cael cyfle I ymarfer eu Cymraeg. Every afternoon, they were let loose on the community I ymarfer to practice their Welsh. A tra oeddwn ni wedi mynd â un criw bach draw I Cneifio to do some sheep shearing, mi oedd Nia wedi mynd gyda Wyn, Alex, Alfie a Lucy I ysgol Eglwys Wrw. Yeah, be maen nhw'n dweud, never work with children and animals. Na celebs. Reit, heddiw, da ni wedi dod I ysgol gynradd gymunedol Eglwys Wrw achos da chi yn mynd I weini cinio. Weini. Yeah, serve lunch I lot o blant bach cute iawn yn Gymraeg. Ond, Ond yn gynta, rhaid I chi newid eich dillad, because we want to get you looking like dinner ladies. Dwi wedi dweud hyn ar sawl achlysur wy'n siŵr, ond mae yna wir potensial am smonach fan hyn, yn dws e? I tell you what, it's bedtime. Right, dwi'n barod nawr I weini ceinio. Ffrio, blasu, Clywir. moron. Allai ddim helpu teimlo, mae'r plant sy'n mynd I ddioddau fan hyn. Right, da ni eisiau briefio, okay? How do we say, do you want? Wyt ti'n eisiau? T-shirt, da iawn. T-shirt. Wyt ti eisiau, but nice and T-shirt. T-shirt. Garlic bread, bara garlleg. Bara garlleg. So, do you want garlic bread? T-shirt, bara garlleg. No problem. Rian a nhw yn llwgu, tra bod e'n cogyddion coegiog yn wafod yn nhw. Get on with it, Luce. Mae Lucy yn arfer. Dwi'n hoffi siarad a blant. Ti eisiau plat melyn? Yes. Fflach. Gedig. Pwy pam? Ti'n hoffi net gwall gyda fi? Tonio? Donio. T-shirt. I'm on a peas. Stick to your own station. Is there any? No, dim diolch. They're having peas. To do with my children. I want them to have peas. That's fine. Dim dewis ar y llysiau. O, timyn bach o peas. Timyn bach. Da iawn, bachgen. Mai, ti eisiau flapjack? Neu ffrwyth. Neu ffrwyth? Gareth. I'll have that one after. I feel like I've been run over by a truck. Oh wow, that was tough work. Mate, I'd face the hacker and 15 mighty All Blacks any day of the week, then go back in our kitchen and serve flapjacks and fruit. Tra bod Wyn yn gorfodi pys ar blant, a Gareth ddim yn siŵr os mae e'n siarad flapjack neu ffrwyth, mae'r cyw yn ymestyn lawr yr hewl. Reit te. Da iawn chi, ond efo fi fama, mae Osian, a mae Osian eisiau deud rhywbeth wrthych chi. Be ti eisiau deud, Osian? Diolch yn fawr iawn am y cinio neis gathon ni heddiw ac phob lwc at cariad at iaith. Diolch. A ti eisiau rhoi rhywbeth iddyn nhw? Be ydi o? Diolch yn fawr iawn. Cardyn. Ti eisiau agor o, Alex? Dalwch ati, oddwrth pawb yn ysgol Eglwys Wrw. Na neis. Da iawn. Reit te, ydych chi eisiau i'r rhain ddod I weini cinio I chi bob dydd? Na gyn, byth eto. Wel, dyma ni, yn eisteddfa fawr, ardal Bryn Berian. Bore yma, dych chi'n mynd I Cneifio. Cneifio defed. Defed. Ie, defed ydi sheep. Med. Y geiriau pwysig ydi Cneifio. Cneifio. Cneifin. Cneifin. Coese. Coes y ddafad. Coes y ddafad. Troi y ddafad. Troi y ddafad. Pwyso mlaen. Pwyso mlaen. A wyau, dal. Dal y ddafad. A byddwch yn ofalus o juggler. Dim gwaith. Dim Dafydd Maron. Marw. Dim David Marw, na. Na, fydden ni'n meddwl mai dyna'r gorau allan ni obeithio amdano, fod yr un maint yn mynd mas a ddath I mewn yn y lle cyntaf. Mae dan ni cwpl o dde, we've got a few sheep in here, as you can see. Dwi wedi cneifio
rhain yn barod. I've shown these already, so that's what they should look like. Fel na dylen nhw edrych ar ôl I chi fod yn cneifio nhw, okay? A fath ffydd. Mewn un mor ifanc hefyd. Ond dwi'n gwneud dim I godi hyder yn cyfeillio'n cneifiog. Looks very dodgy, but it's not. Edrychwch yn ofalus nawr. Dyma pwy mor hawdd yw I gneifio dafad. And that's the sheep. Sean, cneifio wedi wneud. Wel, dyna'r her i'r ddau dîm. Pwy sy'n mynd I ennill? Carwyr divide. Look out. We're going to win. Of course we're going to win. I've got her. I've got farm girl. The pressure is on. I'm feeling the pressure. What's the tension? Tension, what are we saying? Yeah, mae'r tension yn adeiladu. Adeiladu. A Bob sydd I fynd gynta. Gyda ma, Bob. Okay. Hold it. Dal efo na, okay? So iawn, Bob. You're doing a great job. Is that blood? No. Push it up, push it up, push it up, push it up, push it up. Push it up, all the way. Da iawn, Bob. Da iawn, Bob. Da iawn, Bob. He's got a good one. Da iawn, Bob. A Bob wedi gorffen ac wedi cael pwynt bonus am beidio lladd y ddafad tro Lucy nesa. Yeah. Da iawn. Da iawn. Da iawn. Come on, Dick. I bydd yn ofalus cariad. Oh, look at that. Oh, yes. Lucy, ti di wneud hyn o blaen? No. Ac yn wir, yn ryfeddol, pwynt bonus arall. Very nice. Bob a Lucy. Oh, lush. Nawr mae'r pwysau ar Dau a Lisa, sef yr unig un o'r pedwar I gael profiad o ffermio. Da iawn, Lisa. Oh, wow. Hey. Yes. Digon o hyder nawr. Fantastic. Anfennog. Cneifio da. A Lisa wedi cwblhau short back and sides digon derbyniol tro Dau I orffen. Go on, Dau. So chi rhoi digon o bwysau ar y gryd. Dwi ddim eisiau torri'r dafad. Na, wi ddim yn credu bod y ddafad eisiau ti wneud hynny chwaith Dau. Wel, na'r gystadleuaeth ar ben. Wel, Ifan, pwy ti'n meddwl sydd I ennill? Yn ennill o drwch blewyn, ma Lisa a Dau. A dyma chi, rhywbeth bach I gofio, something to remember it by. Well done. Diolch. Llongyfarchiadau, congratulations. Ein wobr ni. Yeah! Da iawn. Yeah. Ar ôl pnawn prysur, oedd hi neis cael mynd nôl i'r stafell ddosbarth I ymlacio to relax in the classroom yn doedd. A chan I can bach? Wrth gwrs. O, mae can neis gen I chi heddiw. O, can neis ofnadwy. Reit te. Y gan ydy, iawn. Daw Hyfryd Fis. Hands up if you know any words, right? Da chi'n nabod rhywbeth yn fan hyn? Daw Hyfryd Fis? Beautiful, something lovely. Hyfryd, ie. Beth ydy hyfryd? Lovely. Lovely, da iawn. Mis. Mis Ionawr, mis Chwefror, mis Mawrth, month, da iawn. So, a beautiful month will come. Daw will come. Yeah? A beautiful, fel o dod, comes from dod, iawn. Daw Hyfryd Fis, a beautiful month will come. Daw Hyfryd Fis, Mehefin cyn bo hir, a chlywir yn Gwgw'n canu'n braf yn ein tir. Braf yn ein tir, braf yn ein tir. Gwgw'n canu'n braf yn ein tir. Da iawn, reit. Di hwn yn help? Stig yn bach fel yma? I feel like I do know it. Okay. Perhaps maybe, because I feel like I know it. Eto, ti'n gwybod y gan? I think that, Ti'n meddwl ti wedi clywed y gan o blaen? Okay te. Unwaith eto, reit. 1, 2, 3. Daw Hyfryd Fis, Mehefin cyn bo hir, a chlywir yn Gwgw'n canu'n braf yn ein tir. Braf yn ein tir, braf yn ein tir. Gwgw'n canu'n braf yn ein tir. Merchach chi'n barod. Ceiwch y drysau, pob chwarae teg, os gwelwch yn dda. 1, 2, 3. Daw Hyfryd Fis, Mehefin cyn bo hir, a chlywir yn Gwgw'n
natur. Right te, boys. Da chi eisiau curveball? Right te. Mae hon fel can round robin, iawn. Felly, dyn ni'n dechrau gyda... OK, 2 grŵp i ddechrau. Let's chill to start with, iawn. Wyn, y blefyn, buddig, lowri a dewi, hedd a blefyn. Buddig, hedd a blefyn, OK. Dych chi'n un grŵp, dych chi'r grŵp arall, iawn. Felly, dyn ni'n dechrau man hyn. 1, 2, 3. Wedyn, pan dwi'n ciwio chi, you come in o'r dechrau, a dych chi ddim yn gwrando arnyn nhw. Iawn? OK, right. 1, 2, 3. Daw Hyfryd Fis, Mehefin Cymbo hir, a Daw Hyfryd Fis, Mehefin Cymbo a Braf yn tir, a ni Braf yn tir, Gwgw'n a Braf yn tir, Cwcw'n a ni Braf yn tir, a Daw Hyfryd Fis, Mehefin tir, a Braf yn canu'n braf yn tir, Gwgw'n a braf yn tir, Cwcw'n canu'n braf yn tir, a llawer yn canu'n braf yn tir, a braf yn tir, canu'n braf yn tir, Gwgw'n canu'n braf yn tir, canu'n braf yn tir. Da iawn, eistedd Wel, dyna ni am heddiw yn anffodus, unfortunately. Ie, diolch yn wylio. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. A gobeithio bod y gwersi wedi bod o help i chi. Ac os ydych chi eisiau gwylio nhw eto, ewch i... s4c.co.uk/hub. Welwn chi y tro nesaf am fwy o hwyl.